murabona n'ukuntu bigenda mu bihimba vy'irondoka. Rero iyi ngwara akunda hariya mu bihimba vy'irondoka irahakunda cyane gose, igufashe bya bihere kujya byaje mu maso na hariya bijeyo kujya nyene. Aha turakuze, murabona abadamu hajya muona inyuma, uyo nuwo vyari vyaheze, birakwita kudura hajya hose n'imbere bikamanyagura. Umuntu aba gitambuka, umugore agahunga umugabo, nibidonda tu. Raho umugabo wewe nkujya sinzi ko mubona neza, ntawo mubona neza nuko mudashobora kurajya mu mashini, niyo mara kubona neza abo n'abantu biwacu. Ariko uyu numwe babiri twavuze ateka twigishirize ko ni benshi. Rero aho iwacu abantu bakuze bakobafatwa mu no buryo, kandi benshi bafite ibimenyetso nk'ibyo. Ku mugabo bijya bihere birakwita bikuzura bikameneka bikaba bisebe, hama bigatera byinjira, usanga byayinunuze bigira ikiyike. Aha rero kwikingira sikinde, muca mumenye icyo mutezo gukora. Abantu mugunda gupita pita probleme, nukuvugisha ukuri. Abantu birirwa kuri 11 hajya muri parking, unapayu batabamariza, biruzuye hajya, biruzuye. Bandanya ni bande bakarigwa. Abakarigwa twavuze n'abantu twese uno munsi, twese turakarigwa kwanza, kuko turava tubona mu biharuro nta muntu numwe muhava musanga namwe murimo iyo batarahura n'umuntu apana yigwaye canke uwakuye n'uwayigwaye. Dusibaro byinshi cyane gose, abantu bagera hafi 360 bayigwaye aha muri Ntahangwa, Kamenge 157 murabona mu biharuro. Abo bafise abantu babana mu miryango, bafise abavukana, abavyeyi babo, ainsi de suite. Abo nabo muri en contact mwebwe, arashobora kuba agendana imigera 21 jours uko nabivuze, ugasanga harabizana ibimenyetso, ariko wewe muko muragenda no kuvuga ati we ya risk aussi. Nawe urashobora kuba ugendana imigera amaze kuyandura. Kugira ngo bananyikwiragiza nta kindi tugusaba, ni uko uvuye ngaho ukaraba, washikiyeho ugakaraba, wagenda ku kazi ugakaraba, waja muri bus ugakaraba, uyivuyemo ukagura ya migenzo ya kera wasanga mwese mugenda no tu desinfectant mu fuko. Kugira tuganire namwe mwebwe indongozi twokwita zegera yabene gihugu cyane gose, abanyumba 10, aba chef de quartier, abahuza numvise barimo nabo, ni kugira tuganire kubijanye n'ikiza kitumaze kwimisi kandi kiriko kiratumerera nabi aha muri zone ya Kamenge. Ndashima cyane gose banyakubaha barongoye zone na banyakubaha barongoye association y'imvukira Kamenge kona baduhaye kana kajyo kugira tuganire namwe kugira turabe ko ibijanye na kino kiza twobihagarika. Nagira imbere ko ntangura ndababaze iki kiza c'akaranda kibihere vy'inkende muramaze kuvyumva ngahi wacu? Muramaze kuvyumva? Noye muko mubifatamo gute ko twe mu Kamenge vyabaye ndanse? Kugira mubone chef de zone ninza fati ya mbere agatuma ko abo bose mutwara amakartie n'ahandi muze tuganire, nuko yabonye ibitigiriko birarenga inkombe. Aha rero simpava ndabikije amajambo cyane gose, ndaza kwibutsa gatonyi gusa ibijanye n'ico kiza, hama ndabereka ibiharuro biri wacu kugira tuvyibonere, hama tugira ico twokwita prise de conscience, turabe ko twobihagarikiraho bigeze. Sikera cyane gose aravyukanya kuha mu uturongoye muri zone nyakuha maire de la ville yaraje ngaha amara hafi umunsi wose, ariko aratugarura kenge atubwira ati Kamenge nibiki Ntahangwa ni gute, kubera ibiharuro nawe mutera ubwoba biramushikira. Uno munsi rero ngahagira tuganire ibijanye n'iki kiza, ariko si iki kiza conyene mpava ndababwira, nuko imbere ko ntangura mbanza kuwibutsa ko aha muri zone yacu ya Kamenge muri komine ya Ntahangwa yose hafi yose tumaze umwaka urenga n'amezi 9 arenga, ubu n'amezi 10 twinjiyemo
turiko tugwana n'ikiza ca korera cahatse indaro kidashaka kuhava. Aho rero muhava mumbwira ati none chance kuhava kubera iki? Turaza kubibona. Naco gituma tuko tutegwa n'izi ngwara zose ziheri wacu zidashaka kuhava, ziraza zikaki indaro. Buryo umwatsi w'indaro musanze buke yategezwa guca genda, ariko twebwe umwatsi w'indaro acafata ikivi, acafata n'urugo gose akaca abigira gwiwe, kuko kumara umwaka wose n'amezi 9 turi mu kiza kimwe ca korera birateye isoni. Uno musi rero hiyongereye ko n'aka karanda kibihere by'inkende, ibyo twisa karanda variole de singe. Alors mon hungero mfate iminota itarenze 20 pour vous discuter avec vous, ndabibutse ivyo ngwara bimeze gute, hama tweja mu biharuro kuko niho hateye ikibazo cyane gose, kuko umva subwa mbere mwumva ivyo ngwara mwarabonye ibicapo bimanitse hirya no hino no kwizone ngaha nayibonye amande muryango wa chef de zone, ngiraho muciye hose muramaze imisi moni ibintu bimanitse biriko amabara tukura canke y'ugwatsi rutoto bivugiye ingwara. Biya byose bitwibutsa ukuntu twoyikingira, ariko ndazi ko ari benshi mudafata n'umunota umwe yo gusoma bijya ibintu biba bimanitse. Rero no munsi ndasuye nongera gushima intumbero y'abaturongoye muri zone kubona bashoboye kutumako ababuha bose bo muri zone Kamenge kugira tuganire. Ibibazo rero mufise byose muze kubimbaza bijanye n'ino ngwara ndabishura n'ukuntu twoyirinda. Reka ntatevye ntangure ndaza kubaganirira kubijanye n'iyo ngwara yaturutse. Juste là. Iyo ngwara ni iki, yaturutse he, yandurwa gute, bayikingira gute, tuko tuvura gute abayigwaye, hama ibitigiri byifashe gute mu karere wacu. Iyo ngwara twise bise variole de singe ni ingwara twebwe mu kwa muganga tuyita c'est une maladie virale, no kuvuga ni ingwara ituruka ku byo bise imigera amavirus muramaze ko yumva. Imigera itera ingwara ni myinshi, hari amavirus bita amabakteri, amaparasite, ariko iyi ni ingwara iterwa n'icyo bita amavirus. Ifise ibimenyetso tuhava tuza kubona imbere, kandi iyo ngwara irica. Naho ata muntu n'umwe turabona yapfuye iwacu, ivyo tubishimira Imana ko baracavugwa, ariko iyo ngwara irica kandi irababaza. Muraza kubona amafoto amwamwe, nuko ngira mutabona amafoto, reka nsubira inyuma gato, subira ku ntango, kandi abantu mubona bose aya mafoto yose mubona, cyambere cyo ndabwire ko amafoto muza kubona ngaha yose nta foto nimwe yo muri Kongo canke yo muri Nigeria canke hehe, na mafoto ya bene wacu bamaze kuyigwara ikabasinzikaza. Bamwe bari mu bitaro, abandi barakize, ariko nta foto nimwe twagiye gutora hanze ngo tuzane abana bwayi wacu. Murabona nuko ngira amasana mutabona neza cyane gose. Murabona nk'ifoto ya mbere muhuyuje, murabona ivyamubaye kujya muntu, murabibona ubwo murabibona neza, abari inyuma murabibona canke nimubona murabahumure, nimukibona mutari imbonera kure muca mwicara imbere. Rero murabona nkujya muntu, hajya umujya muntu yakora kira. Murashobora kwibaza tujya muntu yari yasinzikaye cyane gose, yari kompfiyo, ariko twebwe kwa muganga nkujya yari ko arakira, kuko mubiravye neza murakota ya mahere nta kiri ku mubiri, ahubwo hariko ivyo bita cicatrice biriko biragenda. Ariko ujya kurikira mumuravye neza ya mahere aruzuye hose no mu kanwa. Ujya nawe akurikira ni umwana, murana ko bikuye umutwe wose mu maso hose bya bihere. Bya bihere bikubwiye ko birababaza nko nabivuze, birababaza kandi bikongera bikagusiga utameze neza. Ujya nawe suri inyuma gato, uyu nawe sinzi ko mubona neza, murabona umubiri wiwe ukuntu wari umeze. Mugerageje kuraba neza murabona ukuntu umubiri wari umeze. Nuko rero iyo ngwara igufashe ushobora kumera. Hari abantu bibaza ko ari blague, rero tuko turabivuga ko atamuntu umwe warumva yapfuye ati iyo ngwara no gufyina. Si gufyina, wibaze nawe umaze kumera kujya uko bumeze, ko butekanye. Tubandanye. Nujya muntu mubona nuwari yakubiswe n'iyo ngwara, bandanya kandi iyo ngwara yajivahe. Iyo ngwara yajivahe, hari uzi yazananye. Mbwira uri hiyo nyine ntacu. Mwene wacu avuze ko ingwara yajiva mu gihugu ca Kongo.
reka twibukanye ivyo ngira mutari muzi. Iyi ngwara ntiyahereye ku bantu, ni ingwara yaturutse ku bikoko, ivyo bita impamvu, amasinge. Igikoko ca mbere babonyemwo izo virus hari muri 1998 mu gihugu ca Burayi citwa Denmark, ariko umuntu wa mbere yayigwaye bamutoye muri Kongo. No kuvuga ingwara yahora mu bikoko yaratandukiriye abantu, kandi uno munsi abariko bayandura bose bariko yandizwa n'abantu ngaha iwacu. Ou la contamination, ce n'est plus des animaux vers les hommes, c'est la contamination homme à homme. Umuntu wa mbere yigwaye yabonetse Kongo mu 1970 nkuko mubibona, ariko urumva ko no munsi tumaze gushikirwa. Ico kizere cagiye kiratera imbere, numva ko cahereye Kongo muri 2022 niho ishirahamwe mpuzamakungu cyo OMS yavuga ati iki kiza kimaze gutanga ibiharuro byinshi cyane gose giteye ikibazo ku isi. C'était niho badecreta que c'est une urgence de santé publique dans le monde. Hama baragejeje kugwana naco baragihwamika, ariko cyasubiye kuvyura umugara muri 2024 murabona ko cyasubiriye. Hama ngahi iwacu rero cyatanguye ryari. Ababizi abavyumvise mushikiranganje wacu yavuze ko twatewe itariki 25 z'ukwezi kw'indwi, le 25 juillet niho umuntu wa mbere babonye ko yagwaye. Hamushikiranganje abona kuvuga ati natwe twatewe, kandi abo bantu bose bari bagwaye aba mbere babonetse aho iwacu muri Ntahangwa mu Kamenge niho twahereye. Barenza papa kwetu tena. Probleme zetu ni kwetu, probleme zote ni kwetu. Ivyo rero murumva ko bibabaje aho ibibazo byose bihera iwacu muri Ntahangwa, muri Rusangi, ariko no mu Kamenge iwacu. Iyo ngwara rero ifise ibimenyetso vyayo. Mu ntango itanga ibimenyetso bisanzwe nk'izindi ngwara dusanzwe tuzi za malaria n'izindi, harimwo gushuha, hari ibimenyetso vy'ibanze tutabona: gushuha, kubara umutwe, kubara umugongo, gucika intege, hari kubara mu muhogo. Hakaba n'ibimenyetso bizugira kabiri atarugira gatatu, ariho haza bijya bihere bigakwira umubiri canke bikaja hamwe muri aho, kenshi bihera mu maso. Bandanya. Ivyo rero dusaba iki? Ivyo bimenyetso vyose uko tuvyumva, umuntu wese arinze agira ikimenyetso, kubera ko ingwara kiragwirirana, nuko abantu bagwara bakaja kwivura, bakaguma muhira, bakaja kwigura paracetamol n'ibindi, ntibatumbera amavuriro. Uno munsi ico dukeneye, mumaze kubona ibitigiri, muca mubona ico tezo gukora. Nuko umuntu wese afise ikimenyetso gishaka kumwibutsa iyo ngwara tuko turababwira, nuko yotumbera kwa muganga vyihuta kugira tumukure mu bandi muri community, areke kuguma yanduza. Kuko umuntu wese agwaye turaza kwibona hirya gatonyi, nuko dufise aho tubavurira kwa muganga, kandi bamara igihe kitari gito. Bandanya. Oya, gumiza gato, subira inyuma. Iyo ngwara rero tuyandura gute? Ndazogaruka ku bimenyetso cyane cyane igihe hamaze kuza amahere. Iyo ngwara tuyandura mu buryo bubiri, hari icyo bita contact direct na contact indirect. No kuvuga igihe wahuye n'umuntu ayigwaye canke mukaramukanya directement n'uwo muntu ukamukoraho cyangwa ugakora akakwanduza biciye mu kuramukanya cyangwa kugumbira cyangwa ibindi byose, ni bita contact direct n'umuntu agwaye, canke ugakora ku byo twokwita sécrétion, sinzi ukuntu bivuga mu Kirundi. Ivyo ni contact direct, no kuvuga kuramukanya. Nibijya byinshi mubona, kuramukanya, guhuza ibitsina, harimo no gusomana, le contact avec la salive, igihe kurasoma umuntu. Ivyo byose biri mu cyo kutwanduza. Aha rero ndaza kugaruka ko apa Kamenge kwetu amaka benshi ariko agwirirana biciye mu byo bita contact sexuel, no kuvuga abantu bakuze ko barandura bose. Tugiye ibyina dusanga bako bayandura kwa kundi. Aho rero tuza kuvugana nyakuba ukuntu twobigenza kugira tureke kwandura. Murabona ko mu guhuza ibitsina ashobora kuyandura canke kwama kuba wicaranye n'umuntu canke mugaguma mukoranako n'umuntu asanzwe agwaye, canke umukenyezi ashobora kwanduza umwana mu kumwonsa canke ariko aramwibaruka. Bandanya. Hariho ico bita contact indirect. Contact indirect rero iri mu zitwanduza cyane gose
kubera iki itwanduza biciye mu gukora ahantu hose ngira duciye la surface iyo miryango amapwanye n'ibindi urashobora kuba winjiye ngaha ugwaye tutabizi ko turaza kubiraba mu byo bita amafaze y'iyo ngwara umuntu ashobora guhura n'uwo mugera ugatangura kwigwiza mubiri wiwe ukamara iminsi 21 utaratangura gusohora ibimenyetso ariko n'ikibizo gushobora kwanduza ugasanga wewe ibimenyetso byaratanguye nturamenya ko ya ngwara ugumugendana n'abandi bantu ugakorakora hose aho winjiye hose ukorakora ugasanga uko asiga imigera nk'ubu je ninjiye hajya nkasunika umuryango cyangwa akora kuri poigne y'umuntu yahanduje agwaye ngenda ntwaye imigera ntaciye nkaraba iyo migera hari usanga ndayisize mu kanwa mu maso he ugasanga ndanduye nico gituma rero ngaho kunze kutubwira ati ahantu hose duciye tubonye amazi ahari n'agasabune tukarabe kuko ntubuze aho wakoze no kuri iyo ntebe wicayeko ntuzi wayikoze ko mu kanya gaheze nico gituma twakwirinda guma twikorakora ivyo twitare mikeuse ahantu mu bwinjiriro bw'imigera mu kanwa mu maso mu mazuru n'ahantu imigera yinjirira kenshi canke dusiga ikomere n'ahantu imigera yinjirira badusaba ko vyiza tuguma twihikorakora ukahikora ko umaze gukaraba ubwo tuvyumva kumwe hamuko hapa naona muko unasikiliza sawa rero murabona ko muri ubwo buryo kugira umuntu yandure biroshe cyane gose ariko no kwikingira birakunda cyane gose kuko urabona biciye mu gutizanya impuzu ibinabiri ya linge amashuka ibiki umuntu mujyamana mukifukishuka imwe urashobora kwandura ibiro bidusaba ko umuntu wese awe makini umuntu abe ari umuntu yikunda kandi agakunda abandi uko ukunda abandi ntubushaka ko bandura bandanya iyo ngwara rero ifise ivyo tama phase ane hariho ibanze phase d'élevation igihe ugihura n'imigera urashobora kumara umunsi umwe cyangwa iminsi 21 udafise ibimenyetso ariko ivyo rero bivana n'ukuntu wewe mubiri wawe igwanya kuko hari umuntu ashobora kwandura no munsi eje kagira ibimenyetso cyangwa kwandura no munsi ibimenyetso bikaza mu minsi 3 cyangwa 4 kubera iki nibisanzwe nuko umubiri wawe na gwanje ndivyigwanira cyo kimwe abasoda office w'umubiri ntibangana nabi wanje urashobora kuba ufise abasirikare naye nje ufise abasiti ugasanga wewe ni sawa baragwana cyane gose bagatsinda n'umugera ntutere n'imbere ariko ubundi ugasanga nta n'abasiti afise abo rero usanga badafise abasiti barako baragwira abo rero ni bande n'abantu badafise umubiri wagwanira nano basanzwe bagendana ingwara zinzi musanzwe muzi zituma umubiri uba faible ugasanga ntugifise abasoda w'umubiri izo ngwara no murazizi ni nyinshi hariho umugera wa sida abawugendana ahantu bagendana za diabete n'ibindi byose ama hepatite B hepatite C abo bantu baca umubiri wabo umaze gutegwa n'amavirus ntubucigwanira neza kuburyo bahuye n'uyu mugera nawe ucu bahohoshe nico gituma mubona umusoro bashobora kuvuga ngo twe turakomeye tumeze neza ntacikira tugira ari ugasanga mu muryango wawe harimo abantu nk'abo badafise abasirikare babagwanira uno munsi we wanduye ugasanga urigwaniye uratsinze uwo mugera kuko urashobora kuwandura ukawutsinda utanze kuza kwa muganga ariko ugasanga uhaye wundi uyo nawe adashoboye kwigwanira ugasanga arashitseyo aha rero ico tubasaba nuko twikingira kugira dukingire bene wacu abavyeyi ababanyi bose kuko abo bantu ntibabuze bagendana ivyo bibazo by'amagara tubakingire rero hariho igice cya kabiri phase 2 aho hatangura kuzavya ibimenyetso twita ibimenyetso by'ibanze bitaboneka ariko bwa bushuwe kubara umutwe n'ibindi byose navuze hakacaza igice gira gatatu haca haza bya bimenyetso biboneka byo ku mubiri aho ne hacaza bya bihereherero uko bitangura uko bigenda biragenda tuca tubibona amasanamu akurikira bandanya c'est la phase d'incubation que je parlais. OK. Juste ndabereke ngaho gatonye. Iyo ngwara nta numwe idafata. Muravye amasanamu umuntu afashwe arashogira ibimenyetso byinshi cyane gose ugasanga amahere yuzuye mu maso hose n'ubundi ushobora gusanga afite amahere nk'atanu canke 10. No kuvuga ntuzuvuge ngo jewe ko ntameze nk'ujya jewe singwaye. Ikizoye kubwira ari kimwe cyonyene uko kwa muganga usimbira tukakurabira hama twabwira turakomeye tumaze gupima ntuzupimishe ijisho wewe
kuko biratandukanye. Muravye amasanamu abiri niwo muca mubibona. Ujya mwana wa mbere mubona ameze gute? Zuzuye mu maso hose, nta na hamwe yasigaye bidahari. Ujya wa kabiri naho nuko mutamubona neza mwebwe, je ndamubona neza ko ndaramuzi, amahere ari hirya no hino mu maso. Hari ivyo twita les plages, nukuvuga ihere imwe usanga ngaha irindi no irindi hariya, biratandukanye n'ujya wa mbere, ariko bose baragwaye. Rero ntihagire umuntu azopimisha ijisho. Cyo tubasaba ni kwa muganga, ugwaye wose ari muri community mubwira ati tumbera kwa muganga sha kugira turabe ko vyogenda neza. Bandanya. Murabona ya mahera amaze kuza ukuntu cyo bigenda. Ndasubiye mu masanamu sai Kongo na y'abana banyu na bene wanyu. Hari naho baba bafise indi menyetso muraza kubona hirya, bambare ku ipantaro cyangwa ku ijipo badashaka kuza kutwereka, utabiona. Murabona ry'abana kuntu bimeze, ingwara irababaza cyane gose. Ndaba ari umwana wawe ameze gutya kujya ari umwana wawe yamye ibihere kujya umubiri wose ku maboko, bibanza bikazamwo amazi, hama bikajamwo amashira, hama gatera gaturika, birimo imigera myinshi cyane gose bijya bihere mubona. Umuntu afite ibintu nk'ivyo ntahandi atumbera atari kwa muganga. Murabona no mu maso rero ukuntu bikubita bikuzura hose, no mu mazuru imbere mu kanwa bikajayo. Bimaze kuja mu kanwa rero nk'abana baragira ikibazo cyane gose ko ntihagifungura. Hamwe ubugwaye manjine biba bigikunda ko bakuramiza akabuyi, aha ntibikunda. Biya biherera nabigiye mu kanwa urana ko ari danger. Umwana ashobora kugira ikibazo akitwa niki n'inzara, ko adashobora kumira akantu na kamwe, aceshwa n'inzara. Murinda abana banyu mwabagabo mwabadamu, kuko abana bari mu mbere bakarigwa bashobora no gushikayo byihuse, kuko nk'ivyo bibagiye mu kanwa nkuko nabivuze ataronse uburyo ashika kwa muganga kugira ashobore kugarurirwa biciye maserumu ntibica mu kanwa, umwana acayicwa n'inzara nkuko nabivuze. N'abakuze rero nikibuza ko bashobora kugira ibibazo nk'ivyo, turabigarukako. Bandanya. Iyi ngwara ishobora gutanga ivyo ingaruka mbi izaha. Ingaruka mbi ni nyinshi cyane gose, uko tubiravye ari byo bita mabse. Abse ni ikintu gifara mu Kirundi nyibutsa ibihute byo ta sur infection bactérienne. Numva ko hatangwa ama virus bica vyugura imiryango hakaca hazana n'indi migera, kacugira ivyo bita mabse. Muraza kwibona amafoto. Hari umuntu ashobora kugira ivyo bita les infections bronchopulmonaires bigatuma uhema nabi. Ivyo biri mu vyica abantu. Hariho ibikurikira ulcération cornéenne bishobora gutuma umuntu anahuma. Ibiro birakariye abana. Mujya mwana dusubiye inyuma gato mwabonye biri mu maso birateba bikaja imbere ko nta namwe bitaja, birinze bijya mu kanwa no mujisha imbere birajaye, bica bitera uruhumyi. Kandi uruhumyi tuzakosora kwa muganga rero nirukosora. Birinze bishikaho tuba twananiwe, muzo wa mwananiwe. No kuvuga abantu mutabazanye hakiri kare kwa muganga, muzo wa mwananiwe, tuba twananiwe. Rero tureke kwishinata ko iyi ngwara, kuko ejo umwana wawe canke wewe wari umuntu wigendera ubona haciye kabiri ukasiga ugenda na gakoni canke bagufasha ukuboko, birateye ubwoba. Birateye ubwoba rero. Il faut qu'on prenne conscience que c'est un danger que nous guette, qu'il faut que duhindura ingendo. Murabona ko bishobora gutera ivyo twita les séquelles, no kuvuga ibisigarira, c'est quoi les séquelles ku muntu akuze rero nka mwebwe. Igihe bijya bihere byagiye hariho hose bikaja mu mutwe hehe, birakumonyera umushatsi kandi usubira kumera. Les cicatrices. Abana akiri bato umubiri uraciyubura, tubita regeneration, kuvuga baracakura, umubiri ugenda urahindagurika cyangwa ugakura. Umwana rero byigiye mu maso nta cicatrice bishobora kumusigira ko umubiri uracakura uraciregenera. Ariko nka wewe nk'uyu mutama angana basokuru nga cyangwa wari wese muri mwebwe bikamuja ko nta kimeze nk'abana, uzosanga sura uti na jama dore na kwa problem, ugasanga usigaye winyegezwa gishobora gusohoka ku mutaga bakubone. Njo ma cicatrice bitabaciye bikibakamata. Kuri ubwo rero urumvaga mwabantu b'Imana nta bundi buhinga no kwirinda kuyandura, kuko muyanduye ibibazo bizokurikira mwamaze kubimenya. Siko ndabibabwira. Bandanya. Ayo mafoto mubona na mafoto yamaze gufatwa, nkujya mwana mubona tangura
nuri yaheza ujya ari hagati murabona ko ataramerewe neza gatonyo ujya yatashika kwa muganga uruhumyi rwari rumubona hafi uko bica bitera bija mu maso avuwe arakira ujya wundi mubona subiza inyuma gatonyi uri yahereza bako bagira ku kijisho ntiyarakibona ryari amaze guhuma naho mubona asa neza ku mubiri byakize ariko byasize ya ma complication twavuga umwana ntakibona bandanya ayo n'amasanamu amwe mu y'abagwayi bagera vajya no hino ngaho iwacu barimo harimo abana benshi murabona nk'ujya wa mbere amaboko murabona ukuntu ameze ujya kurikira murabona mu kantu ukuntu bimeze ujya mu mutwe ujya ku jisho ujya bimwe twavuga ya mapse twavuga ibihute ujya mu maguru atagitambuka nivyo bidushikira subira inyuma gato nibijya bidushikira igihe wafashwe n'iyo ngwara rero nagenda basabe abantu b'Imana haraho mushaka kuba mwibaza ko iyo ngwara muyumva ku maradiyo gusa nyamona hayimanitse ukibaza kubatera ubwoba twe kwa muganga ivyo nivyo turimo uno musi kandi two turarengegwa uno musi muze mubona abuha nk'abafata cette initiative yo kubakoranya nuko bazi two turarengegwa tutari kumwe namwe ngo tugwane urugamba rwo ratunanira kubera ko two turarengegwa ko abantu bose ndaza kubishika ko bavurirwa kwa muganga kandi bakamara igihe kitari gito iyo bagiye kwa muganga ivyo bitanda biriko biruzura amaze kubona mu biharuro vyuzuye no tuzobashirahe usanga abagwayi bazashaguma mu muhira muri community kumbe banduza abandi benshi cyane gose baturengere kandi ico gihe nabapfa bazopfa kuko batazogishobora gushika kwa muganga aba bana twababwira bagwara bikaja mu kanwa nibagoma muhira bizogenda gute bidakunze kwaje kwa muganga bizogenda gute bazoshikaye ko muranyumva bandanya murabona n'ukuntu bigenda mu bimba virondoka rero iyi ngwara akunda hariya mu bimba virondoka irahakunda cyane gose igufashe byabihere kujya byaje mu maso na hariya bijeyo kujya nyine aha turakuze murabona abadamu hajya muona inyuma uyo nuwo byari vyahetse birakwita kudura hajya hose n'imbere bikamanyagura umuntu abagitambuka umugore agahunga umugabo nibidonda tu raho umugabo wewe ntujya sinzi ko mubona neza ntawo mubona neza nuko mudashobora kurajya mu mashini niyo mwari kubona neza aho n'abantu biwacu ariko uyu numwe babiri twavuze ateka twigishirize ko ni benshi rero aho iwacu abantu bakuze bakobafatwa mu no buryo kandi benshi bafite ibimenyetso nk'ibyo ku mugabo bijya bihere birakwita bikuzura bikameneka bikabibisebe hama bigatera byinjira usanga byayinunuze bigira ikiyike aha rero kwikingira sikinde muca mumenye icyo mutezo gukora abantu mugunda gupita pita probleme ni ukuvugisha ukuri abantu birwa kuri 11 hajya muri parking unapayu batabamariza biruzuye hajya biruzuye bandanya ni bande bakarigwa abakarigwa twavuze n'abantu twese uno munsi twese turakariga kwanza kuko turava tubona mu biharuro nta muntu numwe muhava musanga namwe murimo iyo batarahura n'umuntu apana yigwaye canke uwahuye n'uwayigwaye dusibaro byinshi cyane gose abantu bagera hafi 360 bayigwaye aha muri ntangwa Kamenge 157 murabona mu biharuro aho bafise abantu babana mu miryango bafise abavukana abavyeyi babo ainsi de suite abo nabo muri en contact mwebwe arashobora kuba agendana imigera 21 jours uko nabivuze ugasanga harabizana ibimenyetso ariko wewe muko muragenda no kuvuga tu ya risk aussi nawe urashobora kuba ugendana imigera amaze kuyandura kugira ngo bananyikwiragiza nta kindi tugusaba nuko uvuye ngaho karaba washikiyeho gakaraba wagenda ku kazu gakaraba waja muri bus ugakaraba uyivuyemo ukagura ya migenzo ya kera wasanga mwese mugenda no tudesinfecta mu mufuko niyo dukeneye ko mugaruka natari uko turahona
turatangura gupfa rindira muzobibona nimutabikurikiza, ariko nimwabikurikiza bizogenda nanza nayo tuyigwanye tuyitsinde. Bandanya twoyikingira gute? Nta bundi buhinga mwavyumvise, tuyandura mukuramukanya cyangwa kuba turi kumwe n'abantu bayigwaye umwanya munininya ainsi de suite. Bisaba ko kugira tuyandure nk'ubu tuvuye ngaha murifika pa mukasalimiana mukafa bitu vyote, iyo migenzo muyihagarika. Indamutso y'amahoro yonyene irakwiye kujya babitubwira. Reka kuramukanya ko ntuzi uyo muntu yavuye, ntuzi ivyo bahuye muhiri wiwe, ntuzi ivyo bahuye mu quartier. Reka kuramukanya, reka kuramukanya mukoranako. Je précise, sinavuze ngo reka kumuramukanya, reka kuramukanya mukoranako. Muramukanye indamutso y'amahoro. Umuntu muramutse mwifuriza amahoro nkuko tubimenyereye, ati amahoro mutama, amahoro madame, canke ukinjira mwe vy'idini uko ushaka kose. Uri mu mizirima bavuga ngo iki? Akona mizirima ko gisigura iki? Gisigura iki? Amahoro y'Imana bane nawe. Nukuvuga ni ndamutso nziza cyane gose. Cyangwa ukavuga iki? Mu Bakatolika bavuga ngo iki? No mu Bakatolika bavuga ngo amahoro ya Kristo abane nawe. Aba Protestante nabo bakavuga ngo shalom na mahoro n'ubundi. Byose nico kimwe. Ivyo rero niyo ndamutso nziza. Kwifuriza umuntu amahoro bisumba ko umuntu wo muramutsa uri kumuha ukuboko utazi ivyo muhaye. Urashaka kumuramutsa uri kumuha imigera, uri kumuha urupfu. Ngo muramutsa. Je rero no shima ko ureka kundamutsa nkora ko kanyifuriza ayo mahoro yo mukama canke ya Kristo canke yande kurutuko wo mu rupfu. Ndacashaka kubaho. Mie samoni yacu musiongeze kuba mnanisalimia, musinitante. Na chef de zone mwache, mukifika mu biro kwake ishima zako. Nta nikindi. Mureuza muramutirimutsa. Kuko umuntu umuhaye ukuboko. Umuhaye ukuboko umuntu biragora ntagusubize. Ataguhaye ukuboko ngo arakugaye. Suko muca muvuga. Murekere gutirimutsanya. Twumvise ico tezo gukora. Nyifuriza amahoro, ha munyibwira ikikuzanye hama tuganire bihere. Dukora ico tutezo gukora. Ndagutunganiza ico ndagutunganiza mpamo wigendere. Unsige ntanduye canke ntiwandurire wanje. Muko muravyumva? Ibindi bikurikira nivyo dusabwa n'abaturongoye. Gushira amazi y'ubukaraba hose n'isabune. Ikibazo cy'amazi nyakuwa bave bacakizana ngaha. Amazi twarakumenya nyakuwa directeur ngaha. Directeur w'ishure ngaha nirimuka hapa kwetu. Twaronse umwangira kuganira nabo abadirecteur amashuri kandi baranyuzwe, barabonye ko ikibazo cy'amazi rero batezo gifata mu minwe ku mashuri. Batezo gifata mu minwe. Bareguma byose bavyegeka kuri leta, kuri regidezo n'ahandi. Tuza kwifata mu minwe. Kuko ikibazo twarakibonye ni kimwe. None umunsi mwe muvyiyumviye muraza kubona ko abantu dusigaye tubaho ubuzima dushaka gutera imbere mu mutwe. Dushaka kwigishwa n'ibihe. Urabona ko no musigaye bisigaye bigoye kuronka amazi. Amazi aza rimwe mu misi 5 4. Suko none ari ugashaka kwa muri kwibombo. Kugira bigende neza no kuteza kwiga kuyabika. Nta nibundi buhinga. Nivyo twigisha bene gihugu. Mwige kubika amazi. Atapare mu chambrette, haje ushira ibido imwe. Urashobora kubashira ibido 5 zigerekeranije. Zugaye neza. Uve ku ibido imwe. Bimwe vya kera urazi ko twe twakurenga mu Kamenge wacu, mayi kwa ni kwa wingi, ibintu byose korera kwibombo. Vyose unatakosha amasani kubomba, kufura ni kubomba, amazi ari sesa. Ivyo rero ni vya kera mw'abantu. Mwige kwigishwa n'ibihe no kujana n'ibihe. Ivyo biracakunda none. Urabika amazi ukaya bika mu nzu. Amazi ushobora gukoresha imisi 3 canke 4. Ubona amazi ya regidezo aza 3 rimwe mu misi 3. Ucubika amazi imisi 3. Nta bundi buhinga buhari. Udashaka guma uyerera n'ikinga. Ikinga wibidongeza ugihumbi. Muko na franga zo patia bari batema makinga. Muri nayo haruvuze ngo yego. Haruvuze ngo yego zaratanga amafaranga kwikinga. Ku munsi nangari 15000 bali bido 10.
uko nazo sawa. Mwigisha bene gihugu kubika amazi, nta bundi buhinga nyakubaho, nta bundi buhinga tugiye gukorana nabwo. Bandanya hama ikizira twakibabwiye kuramukanya, kuguma dukora nako. Murashobora kwicarana ngaho ariko ntibikenewe ko mumukora ko umuntu muri kumwe, ntibikenewe. Icara ku ntebe yawe wakaravye, niwasohoka ukarabe wigendere. Hariho bijya byose mubona, hari no kwirinda rero kugendana n'abantu benshi, kuko ntushobora kumenya no wakwanduje. Hama nawe ni wandura, muraza kubona hirya gatonyi abagabo dufise ikibazo, nawe ugwara bya bihere byose bigakira. Mu ntanga z'umugabo ijya migera igumamwo amezi 3, ahandi hose wakize, ariko kacuguma wandutse à gauche à droite. Premier bureau na ugua, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, wote unawapatia, na yeye watafana patia wengine, sio wewe mwenyewe. Utusanga rero twe turi mu byabibazo nyakuba, zone yote nakamatwa. Nta bundi buhinga rero mwabagabo ni kujinja imwe. Kama ni bijumbu vya kwako, unakula unamezea. Kama ni bari myumbati uguma ari kuri myumbati yawe. Urebe uja kurondera amafiriti mugabo. Mwumvise cyo navuze. Mwabitaho sinavuze amafiriti yo mu nkono. Sinavuze amafiriti yo mu nkono. Mwumvise cyo navuze. N'abagore nuko nyine. Kuko urashobora guma wanduza ukwiragiza umugera. Bandanye simbiza gatoyi bavyumvise, abatumvise aza kumbaza ndabeka amasanamu n'ibiharuro gumiza ngaho. Iyo ngwara rero twebwe abavyumvise, mushikiranganje wacu yavuze ko twatewe itariki zingahe? Hari ryari? 25 juillet mu kwezi kw'indwi. Haciye imisi ngahe uno musi kwitakiza uno musi? Haciye amezi 2 n'imisi mikeyi. Suko none Chamura ibiharo tugeze ko mu Burundi, sinzi ko mubona imbere mwese. Tugeze kuri bingahe? Wisakara FK tumaze gushika ku bantu ibi biharo si byo no musi ni vya hirya yejo. Aho hariho abarenga 20 banza kwiyongerako. Abantu bako muri baza kwiyongwara tayihari. Ibiharuro ngivyo. Murabona ko tuca tuza mu kibanza gira kangahe? Uravye ibihugu byinshi maze gufatwa muri Afrika. Cha tuza ku kibanza cha kangahe? Cha kabiri nyuma ya Kongo. Kongo bamaze igihe kinini nyabafisiyo ngwara. Twega amezi 2 yonyene tugeze ku majana 8. Muca mwumva ko twe dufise un comportement vraiment inapproprié. Twebwe ntitwumva. Muko muranyumva? Ibiharo birateye ubwoba. Rero bishikire abubaho bacu hariya cyavuga ati no abarundi bose bagiye guhona. Turabinginze rero duhagarike. Byifashe wacu gute muri Ntahangwa? Reka tubereke. Simbiza oya subiza inyuma gato. Aho ni mu gihugu cyose Burundi iwacu babantu amajana 829 shaka kubereka ukuntu mu bantu dupima abaza kwa muganga turabasuzuma, hama abo twiketse iyo ngwara cha tubapima, abo tubona atari iyo ngwara cha tubatumbereza handi atigenda mu buvuzi bujya genda kura muganga ku bindi si iyo ngwara urwaye. Ariko abo dupima 40% to global de positivité 40% dusanga ari positive. Murumva ko ibyo biharo biteye ubwoba, birateye ubwoba cyane gose. Ati muri Ntahangwa bimeze gute? Twereke muri Ntahangwa. Suri nyuma. Muri Ntahangwa ariyo mubona hajya Bujumbura Merinor, muri babantu amajana 8 nabangaye 849 twe dusemo bangaye, sinzi ko hari ubona hari. Twebwe dufise amajana 357 muri bamwe 849 bari mu gihugu cyose cy'u Burundi. Ntahangwa ifise tunafika mu 357 mweshimira. Probleme uri ukigiye badutuma ko umwuba wa hariya twa tukiri kuri 25 haize ukwezi kumwe. Muri uko kwezi kumwe tugwije na gatatu 357 niyo tugeze. Nukuvuga uyu murindi turi ko bantu b'Imana nukuri nuhagarare
kuko nkuko mwabibonye imbere gatonyi nta muntu mwari ugitaba Imana, yari 0 décès. Ariko uko abantu bagwirirana niko twe kwa muganga bitunanira kuvura ibijanda, turabura aho tubaryamika, aho tubavurira. Uzoza kwa muganga tubwira turagwaye ariko none tugushire rentre nyumbani, genda uyugarane mu nzu gumeyo, nta uzo kuvura, nta uzo kurya yama complication se twavuga hariya, usanga wahumiye mu nzu bangira ari kuvya mu nyumba bananuka, tukazovyumvishwa n'ukunuko. Ivyo rero nivyo dushaka guhaga, ntituje muri ubwo rugamba turashobora gushobora. Urugamba dushobora gushobora ni rumwe gonyene no munsi, nuko duhagarika contamination. Stopper la contamination. Nta bundi buhinga rero bwo guhagarika contamination, nuko mwebwe jewe na mwebwe dukurikiza ibyo kwa muganga batubwira. Acha kusalimiana nawa na mai kila fasi kwa unapita, aho ubonye amazi hose, abantu bose baza mu biro byawe, ahantu hose ahuri abantu benshi. Twahawe itegeko n'umwubahwa umushikiranganje wa mbere ate Burundi atubwiye ati mpumura amaso mbona ahantu hose ahuri abantu benshi hari ivyo gukaraba n'isabune. Uduhere duhije mai mutasema tena vitu gani? Si mvua inanyesha, isi mai mumboke murasema ngo hakuna mai. Madiregiteri amashuri baravyumvise ko bategerezwa gushiraho ibigega by'amazi ku mashure. Abana biwacu biga mu gihe c'imvura, bategerezwa korekta ayo mazi bayabiki. Mvua inanyesha busiku, kesho watoto kwa muganga wanakutana mai kwa masomo. Baza ravuga ngo nta mazi ahari, twibera mu gihugu cahezagiwe dusa amazi menshi ane gose. Ifoko twe tuyakanaliza gusa. Abo rero twebwe si Regideso gusa, ni je na mwebwe. Ukumva ugaca ubwenge no amazi y'imvura ndabigenze gute kugira ndayagumye. Urashobora kumara amezi angaha y'imvura ukoresha amazi y'imvura atakibazo. Uko imvura igwa unakapte, unaweka, ugakoresha. Ariko tugumye mu buzima bwacu bwa misi yose kuko dukeneye ibintu byoroshe, kwenda ku robine nafungua mutaenda na mai na hakuna mai. Bifashe gute mu Kamenge wacu? Mwabonye muri Nahangwa, Kamenge none gute? Turamuna Marisi. Kamenge bifashe kujya mubona. Muri babantu bashika hafi 357 dufisemo 157. Kamenge yope. Babantu 357 bose bo muri Nahangwa do tuvisemo hafi mwatimu nyakoa. Mwatie wako Kamenge. Kamenge nyumbani, lakini nyumbani pazuri mheshimiwa. Nyumbani pazuri hapana. Bantu Imana abanyakamenge biwacu. Aha rero nukuri niho teza guhagararira. Jewe na mwebwe twumve ko urugamba rugi wacu. Urugamba sugo kwa muganga gusa, sugo chef de zone n'ugwatwese. Kuko murazi warivumera yavuze ati turi kumwe twese birakunda. Nukuvuga je nawe dushize nguvu hamwe tutapiga, turayirukana nta gisivya. Ariko ibiharo bihagarara. Nyakuba vyifashe gute rero tizama? Iwacu rero mu Kamenge amakarti yacu 9 bifashe gute bereke? Yes. Bifashe gute mu makarti yacu? Ibiharuro dukurikirana ku munsi uko tubonye ugwaye turagerageza gutohoza. Naho bahora batubwira ati aba nabi wanyara mu isare ari bahajya muri Mutimbuzi, twebwe ko tuja kubaraba muhira tukabakurikirana imiryango yabo, turamenya ama adresse yabo neza kuko abaremesha kiyago bacu. Twumvikane s'il vous plaît, twumvikane ndabinginze. Ufise ijambo n'ukuri ukuje mfise micro baze kumuha micro natubwire twese tuganire twese duhuza. Ibiharuro biratugora cyane gose aho mirango 1 mirango 2 na Gituro bama ariko bafati ya mbere no mu mabi yose. Na mwayima izi ngwara ubona ukuntu bimeze. Rero mudufashe ibintu bihagarare. Abachef de quartier baho hantu bajeganya kuba bakwapa bikwapa mirango 1 kwa mirango 1 ari nga mzee probleme mirango 2 ari ni bakizemba bote mwanangu
nze Gituro aragwaye no murabona kuntu byifashe iwacu aho rero ndabinginze murabe ukuntu byokosorwa Mirango duhagera 60 hariho erere yigishijemo 663 kuri 60 ariko biguma biri hejuru cyane gose nivyo rero dushaka kubahamagarira ko mwogabanya mukaduhindurira turabe ko byogabanuka simbiza ku mafoto ahereza oya subiza inyuma gato reka ndabacire gato ku mayange gato ukuntu abantu bavugwa umuntu wese afise imenyetso bidutwara kuri no ngwara muri communauté harawe tabaremesha kiyago biwacu babakorera bushake biwacu badufasha baramutumbereza ku ivuriro ri hafi iryo vuriro rero bamaze kumwakira caturungika abasanzwe badufasha mu kuja ibyo twokwita ni nka intervention kwa natone nko mu gisirikare natari gisirikare aho bita équipe d'intervention rapide bakaja kuturabira ko rerema uyo muntu iyo afise imenyetso koko bidutwara kuri yangwara kuja gukora ibyo bita ma enquête baca baja kuri iryo vuriro munyumvirize s'il vous plaît ndakunza kuvuga ndumwe ushaka kuvuga asabe mikro ndamuhe nawe atuyagire ndabasabye umuntu rero tumaze kurunka abagira enquête bakavuga ati umuntu aragwaye nivyo canke turamwikeka ko iyo ngwara caturungika ambulance twatijwe twahawe n'ubushiranganje mwagara y'abantu kugira imutore muzane ku bitaro by'akarere hajya aho tusanzwe bita kwa Ntiba hajya rero tumufatira amaraso hajya tukamupima byo ita prise des échantillons prélèvement bakamufata ibipimo kugira barabe ko rero mari iyo ngwara ibipimo catubirunka byihuta muri INSP ntitubipimira hajya tubirunka muri laboratoire nationale de référence ariyo INSP hafi yacu inyishu zigaruka mu mwanya mutonyi zidushikiriye cyatubona ko umuntu agwaye cyangwa atagwaye agwaye rero cyo bigenda gute nuko hajya tuba twamushyize muri isolement muri hôpital tutamugumizaho kubera capacité ntonyi dufise capacité ntonyi kumenya agwaye hajya nitubagumiza hajya cyatubatwara aho ushikiranganje batekanije kubavurira no kuvuga hôpital ma hôpitaux nationaux harimo hôpital wa Karede militaire Prince Rugo Gasore na clinique hôpital Prince Jean Charles benshi twe tubatwara ngaho muri Karede niho bavurirwa bacagenda akamarayo imisi yose kugira bakire kandi imisi yamarayo iri hagati y'indwi 2 n'indwi 4 ikibazo dufise rero tufate nk'umupapa nk'uyu agishoboye akirondera umuryango tunakukamata tunakupereka kwa muganga 4 semaines utari kurondera umuryango no kuvuga wewe witeye ibibazo uteye ibibazo n'umuryango kuko umuryango ntukirondere kugira ushobore kubaho neza nivyo zitwo turagira tugafata umumama tukamutwara hariya akaja ko tumuguje muri communauté aguma yanduza nico gituma twatwara kubavurira mu bitaro ahita muri isolement hano batasubira kwiyanduza n'abanduza abandi bavayo bakize ariko nk'umugabo tumurekuye ngo yakize ku mubiri ni sawa yamaze gusikatriza agenda twaye muri za ntanga ziwe hariya anafana rujya mu communauté atari umugabo rero wijunja w'umugabo nyene umwe duha de conseil akazikurikiza twamagira ati 3 mois d'abstinence mzee amezi 3 umugore utaraba canke vyanse agafuko ariko agafuko ni gaprotege 100% murabizi kuko ari ngiwe uri kurakambura za ntanga zigaseseka ku muntu ukazisesa ko uba wiyanduje suko none bisigura ko tout simplement abstinence ni bikwiriye pendant 3 mois karindira ugakira neza ivyo kwa muganga ku mubiri wakize ariko hari ahantu gifise imigera nivyo tuko turasaba ariko urumva ko ari kibazo ku miryango kuko kuye abantu bahora barondera umuryango ukabashira ahantu bavurirwa nibasubira kurondera kandi urazi ko mu gisagara ngahatwe dufungura twirukanze bila ukimbi na kwa problem umuryango nawo tusanga ciyaja mu izindi ngorane ugasanga babana ko babicwa n'inzara bagatangwa kuma basega baja mu muryango gusega gauche droite rero nico two turabasaba ko ivyo kugira ntibishike nta bundi buhinga nuko utandura najewe ntandura nibyo dushaka kubasaba bandanya reka duhereze ku mafoto makenyi tubereka rerma ukuntu byifashe abona abantu bari bagwaye twavuye abamwe maramaze gutaha murabona ukuntu bimeze mu kanwa no mu bakuze burana mu kanwa arankujya mugabo wa kabiri bijya no mugabo si umwana byakubise biruzura hose birajya no mu kanwa
umugabo ugira afungure za turamuramiza akabuye ibyansi tukaje tuma muri serumu kaka brochette pare ku 10 kufika kule ku 14 wa Mufaransa nuzosubira gukora utapekenya raba nunya mutipe unara ko yari yaviriye mugabo yari yakubititse usanga umuzi muta uramuzi na yari ugua yarakiza ariko mwana ya mwana nico kimwe bandanya abo bose nabagwaye tuko turavura twavuye ari abakize kandi nuko bimeze majambo make nyakubahwa mu gusozera ivyo nako ndavuga ico no saba bene wacu turi kumwe ngaha nuko dusubira tukamenya ko iyo ngwara ihari kandi iyo ngwara ko ari ingwara mbi irababaza igihe gufasha kandi igihe utavuwe iriyica no kwica dusabwa iki kugira duhagarike umurindi turi twabonye ko turi ku murindi uteye ubwoba mu Kamenge no muri Nahango Kamenge iza kwisonga dusabwa guhagarika uyu murindi ingwara iriko kuko tuzawuhagaritse mwumvise fata abantu bose batware mu kwa muganga bamaraye ukwezi izo bitanda bizova kubashiraho murabizi ko mwamuko muri doga kwa muganga turagenda akuna kitanda muri urgence akuna kitanda ubu haje gahebutse ibitanda biruzuye nuko mutabonye mu biharo naberetse kare nuko mari kusanga uno muzi abantu mu gihugu cyose bari mu kwa muganga barenga 400 ibitanda ko biraduherana uno munsi aho twasanze bagwaye tubatwaye batubwira ngo haruzu tunampeleka muri akarede panaja kacha tuyerera clinique haruzuye Prince Louis haruzuye twafa tukaratumara mara tumugarukana kwa ntiba tukarindira ko muri wakarede bacura kugira tumusubize imisi 3 ari haje aho rero kuma tubayerera na ambulance ni gitoro tuko turonona cha gitoro muza mazutu agoye essence n'agahengwe yoyo ariko nyimye nyiduga ambulance yacu anyo amazutu ni kibazo leo numva kuma twonona ambulance napiga turu ya kapitali naongeza hiyo karabina itakuwa inatoka wapi kime gusigiza yose bihagarare bihere nta kindi nyakuba nuko duhagarika iyo ngwara biciye mu gukurikiza amabwirizwa y'isuku tubwirwa n'ubushikiranganje mu magara y'abantu murakoze